Amu Pároku Maria Auxiliadora Comoro, Padre João Maria Roque Guterres, SDB, husu sarani sira ne'ebé hela iha Gruta Golgota atu labele fa'an rai dioseze no tesi ai arbiru, tanba igreja oferese ba sira atu hela, la'ós fa'an. Ba sarani sira ne'ebé hela besik ne'e labele ke'e tan, uluk pároku sira anteriór fó imi uza karik, labele bá fa'an tutan tan fali. Imi iha bahasa Indonesia hak pake de'it, la'ós hak milik. Fó ba imi tanba uluk iha difikuldades ne'e mak hanoin fó atu hela bá. Wainhira muda fali ona ba distritu ka ba fatin seluk, tenke entrega fila fali mai iha igreja. Ne'e mak avizu ba sarani sira, sira ne'ebé labele mai foun, sira labele mai tesi ai arbiru, okupa rai sira ba sala. Golgota ne'e fatin atu halo orasaun, Via Sacra, Semana Santa. Iha gruta ne'e loroloron ema mai atu espresa ema-nia devosaun ba Na'in Feto, mai reza iha ne'ebá. I fatin ida-ne'e fatin, mas atu halo peregrinasaun, fatin atu orasaun nian be kuda ai, labele tesi ai arbiru, labele ke'e, fó sira-nia naran de'it, labele bá foti fali rai-metan iha leten, kuda imi-nia ai-funan, ai-funan sei la moris. Ne'e labele tesi ai arbiru iha leten. Entende? Liuliu iha komunidade hira mak okupa be rai dioseze nian? Ha'u la sura. Ne'e uluk kala sira hela tiha ne'e. Okoin ne'e hatene, tenke hatene an, rai Kelili, é quase 6 hectares. Sura iha metru kuadradu karik 63.600 metru kuadradu. Ou 6 hectares. Ne'e hatene ona, iha mapamentu iha ne'ebá, poder ne'e ema balun koko atu dehan ba sukat, ne'ebé ema iha terras propriedade hatene igreja nian. Dokumentu iha ne'e, labele halo partida.